Numan saan pay laeng naideklara a far out. As of 4 p.m., kontroladong ti BFP Likwan Baay ken MDRRMO Likwan Baay ti uram anapasamak iti paset ti may sa abantay ti sitio Talaay Barangay Bunglo Likwan Baay Abra. Pasado alas 9 itay bigat, nakaawat ti report ti BFP Likwan Baay, manipod concerned citizen, seknan ti Grasvar ti nasa o a lugar. Gaputi ka nga to ken kaadayo ti lugar, saan amadanon ti lugan ti responding team. Iti mano-mano nga pa nag-firefighting nga po without using any water. Nga magbalon kami malang di may 1 litro nga danom bilang for survival. Okay, sir. Tapos ag mano-mano kami umuli ti bantay, gusar kami ti buneng piko, karaykay or di rake nga kunami, kanji splatter or di swatter apo. Di para siplat iti apoy. Gapo iti kinapigsa ti angin ken kinaado dagiti naggango aruot ken kayo, napardas ang nagkayam kam ti apoy. Posible ang nagtaod ti uram iti panagkaingin dagiti residente wenno gapo ti panagrekandle wenno panakasigad manen iti may sa abantay iti lugar nga iti nabitpay ket naideklara a fire out. Ti purpose da nga no apay nga agpuor da tapno adda agtubo kanong kabarbaro nga ruot nga kanen to animales dano pandagi sto. Uri kami no naapulami di may nga puri di may nga bantay. Ada posibilidad na di mga agri-kendel ko nami. Tiga po na di dinupdop mi nga di charcoal, coal, di kiti uging. Oo, sir. Awo mo ti involve nga danong sarmi. So kasalay ni kat mi lagi flame na. Kingga na ti gaboramiso na iti daga tamnohaan nga agapoy ulit. The possibility na di ngamin ma'am ga luktan gapoy ti angin tapos may fan ulit di charcoal Agbigang. ginga na dali nga agbigang ulit nga na gapoy ulit. Iso da jiti may isang makinkinita mi nga nagapuan na rata. As of 4 p.m., aglawatin nasurok kumurang 2 ektaryan tinauram. Pero wisyo met detoy kadagiti motorista nga glabas gapo iti napuskol nga asok. Kadwa ti BFP Likwan Baay, ti MDRRMO, ken BDRRMC ang nagresponde iti lugar. Numan pa'y tinawen ti kastoy a senaryo iti ili nang tedmanen palagip ti BFP. Nga haante nga agpuor iti arubayan, di pa nagsigarilyo tayo, haante nga agipurwak lata ti orenya nga lugarin. Tamo tayo datin ti ayan tayo mountainous ken awan met iti balbalay nga asidig ko mga makita nga dagos sabay nga dumakkel di may nga puor. Another thing nga po di panagkaingin, di panagdalos, panagarbas, taan kayo nga agpuor apo ta bawal kami tagpuor. Adda penalty. Tapos di panaghalay ti diro. Kitaan niyo ako naging panagalay tindiro, agusar da mula ti apoy data po, nagala de tindiro, tamasapon ng paasokan da dijay, balay tayukan, tapno pumanaw dijay, bis, tapno maala dijay hani, kasi ti, kanji panag, anok, tadya ganok mga minti do mga pobrain da, tapno makoral dijay, anupin da nga animales, agpuur dati paleteriyo, kingga nati umasidig to kanya da dijay animal nga ano punda. So nga iwasan tayo manapo ta nakaduti madangdangran, lang digiti animales pati digiti motorista nga glabas nga sumangat nga pumasyar tinti ili tayo nga likwan. Apaman ang may deklara a far out, iuswat meten ti BFP ti mapping operation. Kamayatan na, natiliw dagiti siyam nga individual kalpasan ana aktuan ti panagikargada ti tarikayo ti Tanggili iti may sa Adam truck iti paset ti Purokwan Barangay Sipa, Santa Marcela, Apayao. Awan tinaipakita da nga nyaman a dokumento ti tarikayo. Narekobre ti 280 a piraso ti Tanggili flitches nga daan pakabuklan a 5,215.3 board feet ken estimated market value a 365,071 pesos. Addan ti kustudiyar ti pulisya dagiti suspect ken sumango dati reklamo apan naglabsing ti Presidential Decree 705
wenno ti Revised Forestry Code of the Philippines. Ti joint operation ket na SWAT babaen iti panangidaulo ti First Apayao Provincial Mobile Force Company kadwa ti Santa Marcela MPS, PIU Apayao, RID Procar, RIU 14 ken Senro Calanasan Luna. Jessica Boreta, Balitang Solid North.